Og þannig fór það, allir að telja fyrir. En þá komið að næsta gest okkar og hann nú mörgum sjónvarps áhorfandanum, mörgum Íslendingum kunnur á góðu einu og við hérna hjá Ríkissjónvarpinu að við teljum okkur nú að eiga svolítið vikið kannski. Nú, þetta maður sem búinn að vera skemmt á þjóðinni líklega meir en okkur annar. Og hann að vinna þetta 20 tíma í sólarhring. Hann í öllum áhugamálum og ég veit ekki hverju, erfitt að safna hann saman á eitt stað. En hann lofaði mér að koma hingað í kvöld og ég ekkert farin að trúa því fyrir hann að birtist hérna. Við skulum ég ætla að kynna hann að ganni mínu. Ómar Ragnarsson! Elsku Kalli. Já, blessaður. Ég var að segja fólkinu að það væri vonlaust einlega að reikna með því hvort þú kæmir. Nei, það ekki takt. Nei, hvað fyrir þetta? Allt ágætt, ég vona að það sé ekkert mikið af frétti, þá er ég farið. Það var farið? Ég var eins og skemmt á Skagaströnd og fór úr miðju prógramið að byrja að krafla gjósa. Já, ekki. Það eina skipti í þessi 30 ára sem ég farið úr prógramið. Já, en nú ertu að halda upp á hvað þú búin að vera í 30 ára að skemmta fólki. Ertu ekki alveg leiður á þessu? Það var, eftir 5 ár, þá var ég alveg rosalega leiður á þessu. Að það? Já. Og hvað gerður þau þá? Þá bara hélt ég áfram að ég fór ekki að vera leiður á þessu. Eitt bakvall. Jæja, eitthvað, ég var að spyrja Ragnar Bjarnason að því hérna áðan, einhverja svona pínlega uppákomu. Það eins og fólk vilja svona stundum vita það sem neyðarlegt sem kemur fyrir. Það var maður kannski miklu frekar eftir því sem gerðist fyrstu ára. Þetta var svo mikið áfall fyrir maður þegar eitthvað gerðist. Já. Ég get nú sagt til dæmis í sönginni sinni á plötu og var í miðjuerindi, þá myndi ég ekkert hvað kom næst. Hvað gerðist? Það var bara tekið upp einu sinni, það var ekkert að taka upp aftur. Ég myndi úr næsta erindi, stökk inn í það og það svolítið á plötunni. Það vantar seinnipartur einu erindu og fyrirpartur á næsta og kom í ljósa að þetta texti þurfti aldrei að vera svona langur. Nei, ég einmitt tók eftir þessu. Nei, það pínlegasta sem ég lendi í það ekki neitt pínlegra tilhættur en ég var nýbyrjar og var í Hafnarfirði og það voru 500 slysavarna kellingar í salnum. Og ég söng lag sem hétt Let's Twist Again og það hétt Twist-æði hjá mér. Ég fer inn og byrja hérna, alveg að tvista þessu brjálaða maður og það lágu svolítið kellingar það. Ég sagði mér, þetta Hafnfirðingar alveg sérstakir. Alveg sérstakir. Svo sé ég, þeir hérna líka? Og það alveg sagt, Hafnfirðingar alveg sérstakir, þeir taka við öllu, þeir taka við þessum bröndurum sem einhver þetta taka við. Þeir búin að taka sorpbökunastöðinu. Veistu að ég bara frétta að þeir ætla að taka við öllu sorpið á Reykjavík. Eru þeir hérna líka? Veistu hvað trixið verður? Nei. Davíð ætlar að láta öskubílinn í Reykjavík, bakka í röðinni í Hafnarfjörð og segja Hafnfirðingum að sé að fara. Heyrðu, hvað gerðist á þessu balli? Fyrirgeðu. Þið getur verið hérna í allan nótt. Já. Heyrðu, það gerðist að ég hafði bara aldrei fengið aðra svindiltektir undir þetta lag. En kona mín var þarna í salnum og ég sá að hún hljópst þess út. Svo ég skildi ekki til því. Svo allt í náttúrulega hún komið hérna og leiti svona til hliðar aðeins og sá að fullt af fólki koma og alls konar að láta. Og þá fattaði ég hvað þetta var. Ég hafði glemt að ég hafði aðeins skoppið, skiljuðu. Ég hafði glemt að renna upp, skiljuðu. Lagið var Let's Twist Again. Veistu hvað ég gerði? Sko, Michael Jackson, hann ekki neitt. Eitt hringur, búið að loka. Það á leið og ég snýði í bakið á, já! Það var rosalega sögur. Eins og framar að geta hann verið snakkið. Byrja með þetta, heyrðu. Voruð þið að byrja með þetta? Nei, ég hættur. Fallegt lag hérna. Já. Hvað? Bjartur yfir boltanum, blikar falleg stjarna. Stjarna mín og stjarna þín, stjarna vaxana barna. Þar og náðum álsmönnum megaleg og sískjara. Heyrðu. Er þetta ekki alltaf lagi? Jú. Við erum farnir í aðra deild, svo þetta alltaf lagi. Heyrðu, Ómar, þetta sem þú ert að gera núna, nú eitthvað þjóðarspaug, ég menn, er þetta þá bara gamalt efni sem þú ert? Nei, alls ekki. Hvað þá?
Það mjög lítið hluti af þessu gamaltefni, þetta yfirleitt nýju textar, ég bara ákvaða að semja söngleik, nota mjög lítið af gamlu efni en gera nýja texta við gamlu lögin og svo nú eiginlega helmingurinn af þessu allt saman bara nýtt. Já, eitthvað nýtt. Og bara spins og Leifur að heyra eitthvað svoleiðis. Ég var nú að reyða þetta. Já, meira. Þetta nú bara var að fæðast. Og ég get satt þess að Já, skólana? Já, nú eru hérna skólana. Prófin? Þetta ekki prófin, þetta samræmt prófleysi sem að dynja við landi. Já, sko, þessir ungu strákar sem eru núna farnir að vinna, sko, já, þeir getur til dæmis kveðið einhvern veginn svona, þetta orðið endalaust og alveg hreint í patti, vetur, sumar, verkfall, haust, verður maður á gati. Og eitthvað verkfalli? Já, Hákon Ólafsson, forstöðum að byggingarstofnun, rannsóknarstofnun byggingarviðnaðarins, hún var meinað að taka jarðvegssýni í Keflavík í dag. Það var verkfallsbrot. Og ég get bara sagt þetta það, ég döprum augum á það lít og mér fallast hendur ef Hákon má ekki moka skít meðan að verkfall stendur. Það eitthvað sínum það, leðu okkur eitthvað Steingrim? Steingrim? Já, hann var nú hérna rétt á það. Eða tónlist kannski? Já, heyrðu, þú kom með þessar svakalegu menn hérna? Já, ég er bara með Magnús líka. Ég ætla nú að kynna þessa menn fyrir það eftir. Já, heyrðu. Hvernig væri hérna stráka, það Jóhanna eitthvað? Jóhanna. Ég hitti Steingleiminn Hermannsson. Á, ég bara ekki halda hann. Þetta er leið, ok, þá byrja bara. Þetta er leið. Þá byrja núna. Ég hitti Steingleiminn Hermannsson og hann var að sleppa sér. Hann sagði bandala háskólamanna, hreinlega vitfirrt Ég spurði mannst eftir 1000 hermennum sem æfa hér næsta sinn. Hann sagði, ég man bara eftir einum hermanni og hann var pabbi minn. Hvernig á hann að munað, auminginn. Hvernig á hann að munað, aumingja denni minn. Jæja, þá þú búinn að syngja fyrir okkur, en þá fékk ég þessa stór sveit hérna og fráfærum, Víkingabandið. Og já, það er eitt lag, það er ekki valsbandið, en það er lag sem hefur fyllt þér alla tíð sem heitir Sveitaball. Og nú er það komið, þeir gera fleirum grikkaldur en mér, því að nú eru þeir konum með færiskan texta. Og ég ætla að biðja þig, Ómar, að það er svo mikið þyringur alltaf við þér að láta þá í friði, ég veit ekki hvað það tekst nú, en við skulum hlusta á lagið eins og það hugsanlega ætti að vera. Víkingabandið með Sveitaball á færisku. Bygdaball, náttúrulega jánlegnir við bygdaball. Som dagur saman allsins líf og jörg og frí að killas kopp för allt som hattar ung och jag all uppe och stålar var gamla jettlingor där uran bäst och med sin känsla bäst där räkna bygdaball där är det hos en hört bygdaball I Hundalöjen med besvart här och innan här man viglar något här regnar syna mot det jag går här vi skurpar dig med snast och gäst och väst och I svarta anlides här mördast anlides så det var våner bäst heja på! Sveitaball att denna gudinna ska Sveitaball Vi næði gestin til að dansa þar og kjansa þar á kjamrunum Jafnvel á ömmunum og öll þau Jóð út á hlaði mitt hræri gröntargæn Breima kakka, brandastir félagsgröð Róðög og staf og kjarnagræn
dóttir sína megin og snart og snáni kargur síðan skreið og drauga dauðum heit völdi sjatnir þeim því annars yrði mamma neitt og kattinn alveg knallt á yrði engin leið og að spila smell og skælstöð Sveitaböll Já! Ég get svarið það að ég held nú bara að sjónvarsalurinn sé nú bara að springa þarna koma æringjana og á ekta sveitaball þetta var Ómar Ragnarsson ef ykkur skildi ekki að vita það